Ia ni bula vinaka na turaga na marama. O ni turaga na marama, ni varogo tu mai. Ena, e? Ia ni bula vinaka, qo ga o Makra Sekaseka kei. Ei, qo Demisi Kakaya. Ena vuku ni Taratula, na program na Taratula ki ena Viti FM. Kei Crash Chicken. Vei kemuni na veitokoni voli mai, rogoca, kakua ni guilecava, dua na lewe ni vanua era ni qaqa ena 10,000 na dola, vaka tale ga kina e 80 na lewe ni vanua eratou ni qaqa ena 500 na dola na ilavo qaqa, vaka tale ga kina. Ka ga mo cakava oqo, ko volia dua na ivoli nei Crash Chicken, vua ko tiva vinaka na kena barcode, biuta i loma e rua, me rawa ni oka kina na veisisivi, biuta vakamatau ena envelope, vola kina kemu itukutuku matata, ka rawa ni kalougata na ivotavota vakarautaki e tu na tabana ni veiqaravi oqo nei Crash Chicken. Keirau sa varau tekivu iri yani qori ena loma ni tauni e Suva me keirau lai vakatarogi ira na lewe ni vanua me baleta tiko na Rugby World Cup semifinal vakacuru tu mai na gauna oqo mai Japani. Qo ena Viti FM, Taratula kei Crash Chicken. Nomu timi na Rugby World Cup qo na matatimi ni vei na vana matani qo na semifinal? O yau na noqu timi o New Zealand. Au na noqu timi toka na Africa. Timi ni England. Au na noqu timi, it's not the All Blacks. What, another one? Timi cava? Au mada ga au taro tiko yani, marama dreu. Timi ni New Zealand vata kei na timi ni Africa. Na South Africa ga e dau noqu timi tu ga. Baleta cava digitaki na matatimi ni England? Sa na matatimi ni England qo sa duatani sara. Au kila ni rau na veiraurau me rau na sota vata na timi ni New Zealand ena loma ni macawa qo. Dua nomu vosa ni veivakadeitaki vei ratou na vo ni timi eratou sa lasika cake kina semifinal? Kerekere ga me ratou na timi ni New Zealand me ratou lusi, me ratou kua ni taka na final. Kerekere. Semifinal se final, e. Me lusi ga na timi ni New Zealand, vinaka. Dua ga na noqu cava? E dua ga na noqu, au vinakata me wini na All Blacks. Vaka sa mani kerei mai mo ni lai referee-taka na final levu ni yabaki oqo. O ni na ciqoma me vaka kina? Io. Sega ni veitotaki na nomu vakatulewa? Sega, au na sega ni veitotaki baleta ni sega ni dua vei rau na matanitu, e noqu matanitu. Baleta na cava digitaki na matatimi New Zealand? Sega, sa lesu ga na Viti. Baleta na cava digitaki na matatimi ni South Africa? Ia baleta dau levu na gauna na dra ga. What? So na ivoli qo ratou qai gadreva eso na kedratou rokete me ni cava na qito me dau vakatakatai iratou me vaka tu ni batabata tu na draki. O na solia me vaka kina? Au na solia vaka kina. Levu ga ni veleti ni rokete ratou gadreva, era ni soli vei ratou. Bau vakacava na Maoli? Maoli e rawa sara. Maoli na sega ni ratou vasega kina baleta ni kamikamica. Kevaka me ra tuva na ivoli, me first line up me ratou dui kania, voli cava o na solia vei ratou? Na solia ga vei ratou na tavioka mo ratou kania vakalevu me rawa ni ratou bibi vakavinaka. Tauvata, kevaka mani vakadewataki na vosa vaka-Aferika na tavioka mai na nomu vosa, mo vakadewataka na vosa vaka-Aferika na tavioka, cava beka na kena icavucavuti? Dau tukuni ga na tavioka na kena icavucavuti, na manioke ga na tavioka. Na manioke na tavioka. Kevaka dua nomu vosa ni veivakadeitaki vei ira lewe ni vanua kevaka era dau cheer-taka na matatimi ni All Blacks? Yeah. Be happy, yeah. Be quiet. Be quiet. Yeah. Be good. Taratula na Viti FM kei Crash Chicken. Kevaka o ni na gadreva me na dua me lai bulia mada ga na kemuni gulagula se na gulab jamun, ni qai veitaratara ga mai vei Miss Surangani. Sa koya.